Шаккарӗ кантӑкран чи хаваслӑ, ырӑ кун паян. Кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ сӑн-питсем, телейпе тулаҫҫӗ чӗресем. Пултӑр пурнӑҫ тулӑх, пыл та ҫу. Юнашар ҫӳретӗр ӑнӑҫу, юрату хӗмлентӗр чӗрере, хуҫалантӑр килӗшӳ килте. Аван хаклӑ тӑвансем, сывлӑх сунатпӑр ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Эсир илсе ҫитернӗ саламлӑ ҫырусемпе паллаштарма хавас эпир. Ҫуралнӑ кун килет ҫулталӑкра пӗрре. Юрла юратнӑ юрӑна кӗрекере, кун-ҫул иртнишӗн кулянса пуҫна ан ус, ҫут пуласлӑха шанса эс ҫирӗп пус. Паянхи ытарайми кун пирӗн шӑллӑм, ывӑл, атте, юратнӑ кӗрӳ, тантӑш, тус-юлташ Петр Геннадьевич Шашкин хӑйӗн 50 ҫулхи сумлӑ юбилейне ирттерет. Вӑл 1968 ҫулхи ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнчи Шашкинсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Анчах та ҫывхарса килекен уяв ячӗпе ӑна ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫырнӑ. Ашшӗ ӑна хӑйӗн вӑхӑтсӑр ҫӳрекен тетӗшӗн ятне пама шутланӑ. Ҫапла вара ачана Петр ят панӑ. Пӗчӗккӗлех вӑл ӗҫе хӑнӑхнӑ, ашшӗ-амӑшӗпе, икӗ аслӑ тетӗшӗпе тата виҫӗ аслӑ аппӑшӗпе хирте пай ҫинче вӑй хунӑ, килте тӑрӑшса темле ӗҫе те пикеннӗ. 1975 ҫулта пӗчӗк Петя пӗрремӗш класа кайнӑ. Шкулта вӑл питӗ тӑрӑшса пилӗк паллӑпа ҫеҫ вӗреннӗ. Шкул ачисем хушшинче яланах пӗрремӗш ретре пулнӑ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах музыка пӗлӗвӗ илнӗ. Малтанах вӑл алла баян тытнӑ, кайран вара гитара ҫине куҫнӑ. Ҫавӑнтанпа вӑл ытти музыкӑна вӗренекен ачасемпе пӗрле Патӑрьел районӗнчи тата ытти районти ялсем тӑрӑх концертсемпе ҫӳреме пуҫланӑ. Шел пулин те, ҫиччӗмӗш класа ҫитсессӗн ача амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Темле йывӑр пулсан та пурнӑҫ маллах шунӑ. Сисӗнмесӗрех шкулта вӗренни вунӑ ҫулта иртсе кайнӑ. Шкул хыҫҫӑн каччӑ Мускаври энергетика институтне вӗренме кӗнӗ. Пӗрремӗш курс хыҫҫӑн ӑна салтака Чита хулине илсе кайнӑ. Унтан вӑл старшина званийӗпе таврӑннӑ. Тӑван кил алӑкне хупас мар тесе ватӑ ашшӗпе унӑн йӑмӑкне пулӑшас тӗллевпе вӑл Мускав институтӗнчен тухса кайнӑ та Чӑваш патшалӑх педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Студент пулнӑ вӑхӑтра та вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ та маттур каччӑ пулнӑ. 1994 ҫулта алла диплом илсен вӑл пӗр шухӑшласа тӑмасӑрах тӑван яла, Патӑрьел районӗнчи Туҫа шкулне уттарать. Пӗр ҫул ачасене вӗрентнӗ хыҫҫӑн шкул директорӗн ҫумӗ пулса тӑрать. Кунта та вӑл питӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Кунсем иртеҫҫӗ, вӑхӑт шӑвать. Петр Геннадьевич Тӑрӑн ял хӗрне, Ирина Сорокинӑна, качча илет. Паянхи куна вӗсем виҫӗ ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Ӗҫре маттур та тӑрӑшуллӑ пулнӑран Петр Геннадьевич часах шкул директорӗ пулса тӑрать. Паянхи куна илсен вӑл ҫак ӗҫре 24 ҫул вӑй хурать. Туҫа ял тӑрӑхӗн депутачӗ те пулса ӗҫлет. Ӗҫре хастар пулнине кура вӑл Раҫҫей, Чӑваш Республикин, Патӑрьел район администрацийӗн нумай тав хутне тивӗҫнӗ. Ҫак сумлӑ та пуян уявра эпир пӗтӗм тӑванӗсем, тус-юлташӗсем, ачисем, кӳршисем, хӑтисем юратнӑ Петр Геннадьевича чун-чӗререн шӑранса тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, пире татах та савӑнтарса пурӑнма вӑй-хӑват сунатпӑр, илемлӗ юрӑпа кӑмӑлне уҫма васкатпӑр. Кашни кунах телей курса, пӗрле пулнишӗн савӑнса, тус-тӑвана чунтан савса, эх, пурӑнар-и пурнӑҫа. Пулайтарах кашни валли ҫӳл тӳпери хӗвел шевли, ачи-пӑчи кил-ҫурт тулли, ӳсет выляса кулса. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, Кашни этемӗн чунӗнче ялан ҫеҫ пулатӑр юрату, нихҫанӑн пултӑр ырату. Сывлӑхпала телей сунса, пӗрне-пӗри чунтан савса, йывӑр чухне алла тӑсса, эх, ирттерер-и пурнӑҫа. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ыр кӑмӑлтан. Атте-анне пехилӗ парсан, тус-тӑвансем сывах пулсан, саманисем чипер тӑрсан, тата мӗн кирлӗ-ши пире? Пулайтарах кашни валли телей курки ялан тулли, кашни килте ача кулли, ҫапла вӑл пултӑр ӗмӗре. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юррама юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юррама юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юррама юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юррама юрлас килет. Сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юррама юрлас килет. Ыр кӑмӑлтан. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ҫынна кура мухтавӗ теҫ ватӑсем. Чӑнах та ҫапла, ӗҫчен алӑ ӗҫ тупать, ӑслӑ ҫын ӑслӑх кӗнекине хӑварать. Вӑрмар районӗнчи Кинчер ялӗнче вырнаҫнӑ Вӑтам Энӗш ял хуҫалӑх предприятийӗ ҫак кунсенче 27 ҫул тултарчӗ. Ҫак тапхӑрта йывӑрлӑхсем те сахал мар пулчӗҫ. Пӗрле тӑрӑшса алла-аллӑн ӗҫлесе эпир вӗсене хыҫа хӑварма пултартӑмӑр. Туслӑ та пултаруллӑ ушкӑн ҫирӗпленчӗ. Тӗрлӗ енлӗ тата тухӑҫлӑ производство йӗркеленчӗ. Вӑтам Энӗш ял хуҫалӑх предприятийӗн пуҫлӑхӗ Петр Николаевич Крылов ҫак уявпа тата ӗҫ уявӗ ячӗпе хуҫалӑхра вӑй хуракан ӗҫченсене, ялта пурӑнакан ӗҫ халӑхне, шкул ачисене, вӗрентекенсене чун-чӗререн саламлать. Пурне те телей, юрату, сывлӑх, ӑнӑҫу, иксӗлми вӑй-хал ӗҫре ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Малашне те пӗрле пуласчӗ, мӗн пуррине упрасчӗ тет вӑл. Хисеплӗ Кинчер ял халӑхӗ. Сирӗн ӗҫӗр кирек мӗнле хакран та ҫӳлерех. Тавах сире, Турӑ пулӑшса пытӑр. Кинчер ялне ял ӗҫченӗсене мухтаса, саламласа Кинчер юрӑ ыйтатпӑр. Кӗвви Александр Павловӑн, сӑвви Юхма Мишшин, кӗввине илем кӳрекенӗ Андрей Порфирьев, Ольга Лукова юрлать. Йышӑнсамӑр. Энӗш хӗрринче симӗс айлӑмра Ӳссе ларнӑ эс савнӑ ял Кинчер. Эх, Кинчер, Кинчер,. Эс ялан асра, сан урамусем мӗн тери чипер. Эх, кинчер, кинчер, эс ялан асра, сан урамусем мӗн тери чипер. Савнӑ ялӑма юратса, савса, чи хитре юрра халь шӑрантарар. Пӗр-пӗрне ялан ырӑпа курса, тус-тӑвансем пек ӗмӗр пурӑнар. 700 ҫул авал Энӗш хӗррине Кинчер илсе килнӗ пирӗн йӑхсене. Ял пуҫлакана унӑн ыр ятне яланах усратпӑр хамӑр чӗрере. Ял пуҫлакана унӑн ыр ятне яланах усратпӑр хамӑр чӗрере. Савнӑ ялӑма юратса, савса, чи хитре юрра халь шӑрантарар. Пӗр-пӗрне ялан ырӑпа курса, тус-тӑвансем пек ӗмӗр пурӑнар. Хамӑр ял ҫыннин кашнин чӗринче ыр тӑванлӑх, туслӑх упранать. Саркайӑк юрлать Энӗш хӗрринче, Кинчер паттӑра юрринче мухтать. Саркайӑк юрлать Энӗш хӗрринче, Кинчер паттӑра юрринче мухтать. Савнӑ ялӑма юратса, савса, чи хитре юрра халь шӑрантарар. Пӗр-пӗрне ялан ырӑпа курса, тус-тӑвансем пек ӗмӗр пурӑнар. Тус-тӑвансем пек ӗмӗр пурӑнар. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Улатӑр районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакан чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, атте, кукаҫи, асатте Валерий Тимофеевич Митрофанов 65 ҫулхи ҫавра ҫулне кӗтсе илчӗ. Юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламласа чи ӑшӑ та ҫепӗҫ салам сӑмахӗсем ҫитерес килет ун патне. Аттеҫӗм, ҫирӗп сывлӑх, тапса тӑракан вӑй-хӑват, ҫутӑ телей, ҫемьери килӗшӳпе лӑпкӑлӑх, шанчӑклӑх, вӑрӑм та илемлӗ ӗмӗр сунатпӑр. Чунри хавхалану туйӑмӗ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ҫут тӗнчере сан пек тӑрӑшуллӑ та ҫирӗп кӑмӑллӑ атте пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Пирӗн атте ҫав тери ӗҫчен ҫын. Тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлесе хӑйне пур енчен те маттур пулнине кӑтартма пултарчӗ. Ҫамрӑкранпах тӑван ялта совхозра водитель пулса тӑрӑшрӗ. Ӗҫе тӗплӗ пурнӑҫласа пынипе тата тӳрӗ кӑмӑлпа уйрӑлса тӑчӗ. Ҫавна курах пулӗ 1984 ҫулта аттене ялти культура ҫуртне ертсе пыма сӗнчӗҫ. Ӑста купӑсҫӑн чунӗ юрӑ-ташӑ патнех туртӑннӑ ҫав. 20 ҫула яхӑн Валерий Тимофеевич хӑйне шанса панӑ ӗҫе туса пычӗ. Халӗ атте тивӗҫлӗ канура. Апла пулин те пӗр юрӑ конкурсӗ те ӑста купӑсҫӑсӑр иртмест. Ҫӗнӗ Эйпеҫри Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗ Валерий Тимофеевичпа тӗрлӗ районта, республика шайӗнче иртекен конкурссенче пӗрре мар малти вырӑнсене тухма пултарчӗ. Атте хӑйӗн купӑсне тӑсса ярсассӑн никам та чӑтса тӑраймӗ, саккӑрла ҫаптарса ташлама пуҫлать. Унӑн юрӑ ҫемми вара кирек кама та тыткӑнлӗ. Юрӑ юрлама та ӑста. Юрӑ витӗр хӑйӗн туйӑмӗсене уҫса парать тейӗн. Унӑн пурнӑҫӗ пӗр тикӗссӗн шун тесе калама ҫук. Нумай ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курса пӗчӗк чухнех тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Тӑван амӑшӗн ӑшшисӗр хӑй ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса юратнӑ мӑшӑрпа ачасем ҫитӗнтерме ӗмӗтленнӗ. Телей кайӑкне тытнӑ пекех атте-аннене Елена Николаевнӑна ҫемье ҫавӑрса ывӑлпа хӗр ҫитӗнтернӗ. Анчах та йывӑр чире пула мӑшӑрне ҫухатсан пурнӑҫ чарӑнса тӑнӑ евӗр туйӑннӑ. Арҫын куҫҫуль тӑкмасть теҫҫӗ. Шӑла ҫыртса, чунне хытарса аттен пире, ачисене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларма тӳр килнӗ. Ытарайми аттеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн анне те пулма пултарнӑ-ҫке. Ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр сан умра, атте. Тӑван киле аса килсессӗн сан ҫут сӑну каймасть умран. Ачусене телей пилетӗн, тавах атте сана чунтан. Вӗрентрӗн пурнӑма таса, ҫын турӑн пӗчӗкрен пире, ӳстертӗн ӑшшӑн юратса. Атте, аттеҫӗм, тав сана. Халь атте ҫемье вучахне Зоя Ивановнӑпа упраса пурӑнать. Ялти пурнӑҫ алӑ усса ларма памасть. Выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Май ҫитнӗ таран ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Иккӗшӗ те Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнне юрлама ҫӳреҫҫӗ. Килте ҫеҫ мар, сцена ҫинче те яланах пӗрле теме пулать вӗсем пирки, хаклать теҫҫӗ. Эсӗ пури пирӗншӗн пысӑк телей. Ҫак телейлӗ самант вӗҫӗ-хӗррисӗр пултӑр. Ҫӳлти Турӑ сана упраса пурӑнтӑр. Чун-чӗререн савӑнаса ачусемпе мӑнукусем. Унтан кун иртсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Туссем пухӑнсан, хут купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Хут купӑс калать, ташӑ хускалать, кӗвви сарӑлса юхать. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракала касса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракала касса килет. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Ярабар, ярабар, ярабар. Пӗтӗм туйсене, паллӑ кунсене хут купӑс илем кӳрет. Пӗтӗм тус-тӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм тус-тӑван, туслӑ пурӑнсан чунтан савӑнас килет. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Хут купӑса тытари те савӑк юрӑ пуҫлари, хамӑр савнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурнари. Яра пар! Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут купӑс, янра хут купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Студи ҫӳлти ҫӑлтӑрсем ӗмӗр-ӗмӗр сӳнес ҫук. Кӑларӑмри сӑмахсем ӗмӗр асран тухас ҫук. Хисеплӗ туссем, эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнар.